Security Force na Maheiroi sing mahitambada akaiba amata pihaloi haibagi thajaba pikhrabaso Kuki nupi singi ban na ngasi so Maheiroi sing school changhankidre Maheiroi sing school changhankidabagi thodok aduga mari leinana leimakhongge army camp manakta leiriba Kendriya Vidyalaya school ge Maheiroi amagi Mama Laishram Tamphana hai Kumja Lisingani Kolumdagi May Ahumdagi Haurakiba Irang Asina Maram Oiraga School Asigi Maheiroi Singh School Changbada Kudong Chataba Labadagi Lampel Pata Laiba Kendra Vidyalaya School da Matam Karam Mahitam Handuna Lake Tungda Maheiroi Singh Asi Matik Java Security Piduna Mahitam Hangani Haibigi Thazaba Marilainabo Authority na Pibadagi Mapamasida Amuk Mahitam Handuna Lakibane Adubu Laibak Tibade Tha Asigi Anidagi Kuki Nupi Singh Nachatarakiba Lambi Tingbagi Kongjang Asida Maheiroi Singh Yauna Leimakongda Thabak Suba Chinmi Singh Fauba Changhandana Lakibane Maraksida Leimakong Army Camp ta Leiba Commanding Officer Amana Maheiroi Singh Ningthina ngak selaga Mahitam Hangani haina thajaba pibadagi ngasi ayok Maheiroi Singh School kaba laknakibane adubu Kuki nupi Singhna athingba pibadagi Maheiroi Singh School changba ngamnakhide Maheiroi Singh Ningthina ngak selaga school kahangani haina thajaba pikiba Commanding Officer aduna so lakliba ningthokaba numita angang Singh Ningthina ngak selaga school changhalage haina hairakhe Kuki nupi Singh asina chathariba khongjang asi handoktuna Maheiroi Singh Mahitam Handriba Fauba Mama Oibi Singh khongjang khaloi haina mahakna phongdokhe ngasi mkhoi force ta ngang namdana thagani to da moi driver samda thobi yadana khoi gi CRPF sida kem lei bisida gari je thaujan bire ko aduga angang jingje thaujal thamba sida di pung 8 tagi angang pung 9 bok thamak pa je gari manung do da khoi gi angang do nungsi jang bu sunate army ki gari loi khumjan ba gari do da hapjal laga ang singje loina wari sing biyo adu biyo mama adu biyo loina laur ga leire da kumdaro yare law khoi tawrase na khoi je mayam lekai gi mayam se khomaga adudi noina yadrabni na free movement se bidrabni na army su chat pa yaro hai na khoi army gari su loi thinge ba ngasi je aduga army gari se thingba da moina hai pung 9 makhai ta ba matam da khoi sigi Punjab ki gate si bo khoi kakhale sibo kakhat be sida moina hai do sio ngarang unabada yaw ba sio amadi thole Punjab ke do mana hai Yarani no angang do security pirage aina risk purani angang do hazik school da sangalasi hai akoina hazik ti school gi timing loire sarna hai gi matam do hele kebi gi school timing pung kaya da howe do hazik pung kaya targe ngale de chuti tharani khoi ngasi gi di thararoi aduga thaba targa su noina sida kuki leiriba kuki moina darna tori bese thadok piyo aduga free movement oiba matam da akoi jo dum handok jaraga khoi angang se thagani na dumaina hainai hazik Kongjang aduda saruk yakibi William Thumai Kaubi Khunja amana hai Naga Micham Taru Kuki Khulai Paibe Singna Mihati na Hatokiba Thodoga Duga Mari Lainana Naga Nupi Singna Kuki gi Mayokta Changsiliba Kongjang asi Handokinaba Maheiroi Singi Mathakta Kuki na Laurakliba Khongthang asi Yaba Kamloi Lenga Kasina Numit Yangkhaini Thui Mapung Pharaklabat Naga Micham Taruk Tamthina Hatkibagi Achumba Wail Puthoktana Laidiba asi Kari Maram Gino Athuba Matamda Achumba Wail Puthoktuna Mirel Sangda Laidiba asi Bahakchang Singh asike Aroiba Mathok Mangam Pangthok Hanbiyo haina Mahakna Lenga ki Pukning Chingsin K. Micham tarupu moina halaga Kuki singna halaga hojik phawba puthokpa ngamdana hojik phawba moi justice puthokpa ngamdana laibegi aikhoina adugi tu puthoklai haragadi aikhoi du bansu du dum thadok pirani adubu moina adu justice tu puthok tringai ge dagi bandu lautho bandu hangdo o haibegi ban lautho nengai ge namada KB school bu moi changhalo haibasi aikhoi yaningde aduga aikhoi isa aigi imung dagi Micham aigi pastor manu haibagi cousin brother gi nupine aigi imung dagi isa gi imung dagi su mi ani yauribane aduna aina haningbadi hojik phawba karigi justice du puthokpa ngamdabra moina harkhiba dagi hojik phawba numit si 52 days oikre adu phawba puthokpa ngamdra karigi aikhoi gi blockade tawbadu moina lauthoningai tawbra